Kafandaki o ses, gerçekten sana mı ait? İç ses, beynimizin düşüncelerle konuşma biçimidir. Ama bazen, bu ses bizim kontrolümüzde değildir. Beynin konuşma merkezleri, düşünmeden önce aktifleşir. Yani sen daha fark etmeden, beynin konuşmayı başlatır. Araştırmalar, iç sesimizin bazen, ikinci bir benlik gibi çalıştığını gösteriyor. Bazen seninle konuşan, sen olmayabilir. Peki, o ses kim? Biomind'a abone ol ve beynimizin gizemlerini keşfet.